e oumerang. Mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul ak mulkmokot a rechad er Belau. Since February 11, el ngar tia el koksai. E ng ultuil er a ikel ureram er a ikal mla mo merek el edei me a derengel el rak. E tia el delengchokl el ngar tia er chelecha el sils a olengit. Olengit er kau el uasei bo molemolem, bo mlii a ngklem er tia el mei el sengkio er a November, bo lsebechem el melemolem el lmuut el eua el rak. Mister President. Kmal mesulang e chad er a Ibukel. E ng kirel mo uaisei. Kmal mla mo soal mo kebesengei. E ak medengei el uasei a rebebil er kid el mla er a Beliliou el mei a kmal suebek a rengrir. Di chad er a beluu, tirke el kot el meduch el omekall a chert a rebikam. Ng diak kom suebek a rengmiu e te klebesei e tau e di sebeched el mo er a Beliliou el lmuut el mei. Ng di ak mo kmu ikei, meral di mereng a sulel a kot el uchul a Rubak el Dios er a techelled el mesisiich a bedenged e ngar tiang e kldibel el rokui er chelecha el sils. Ak mereng a suliu el rokui e mo sus er kemiu el rokui e mla medusus el mei er chelecha el sils me kede dmak el lmuut el olsiich er a ureor el dechelebangel er ngii. E a chad er a Ibukel, ng Valentine's er a February 14. Me a kot el uchul e Valerie, I love you. A lak a Valerie e ng diak dengar tia er chelechang me kede mereng a sulel. Ak dirrek el kmal mereng a sulel er tirke el teua el ngelekam, a Moded me a Ultei me a Ngederong me a Surangel. E ng kot el ungil a siukang er a beluu er a Belau. Kede omengakl a rengeleked el oltirakl er a chedam. Ng ngar er ngii a belkul aika el ngakl. Ng kired el melisiich a klechibelau er kid me a siukang er kid. Sei a rullid, kede mesisiich e ileakl e tokubets el beluu. Me ak meral mereng a sulir a rengelekek e le kmedengei el uasei, kid a medengei sel doruul a ureor e mo diak a temed el obengterir. Ng di kede medengei el uasei, ng dirrek el bltikerreng er tir, tir me a Valerie el kirel a beluu er a Belau e te kongei me kede melemolem el dmak el oureor el kirel a beluad. Ngak a koltak el ngar er a seked el ikal seked el, de meseked el chad er a Belau, e a rekemesik a mo mengedecheduch el tekoi er a Merikel. Rubeang, e ngka di milengedecheduch el tekoi er a Merikel el mo merek me ngak a kora, ngak a dirrek el mla mechas a renguk, ng di ng diak a ledulel e ng Valentine, uaisei? E sei a ultuil el a kired el mesuub er ngii. Mother, I just have to say this. This is the first time we've been in a public setting that Dad has spoken in English. But I think that's a demonstration of his love and really shows how much you have done for all of us. And thank you for being willing to live in Palau. You know, aika el ukeruuled, aika a mebid me a uldesued me a teleteled er a klengar er a Ebil. Kid a di mlo keroul e ngar er a Baltimore, a demak a ulemekall a taxi e ak di orrenges el uase ak kmal mle bekil e ilangel. Me ng blechoel ng outaxi el mo merek e mei a delak a uase ngka a diak el stop el lemang, me ng longetekak er a taxi, aki stroll el mle liuekl e ng omeaiu er ngak. Aki mechar er a Belau, e tia kid a di kudengelii. Ng dimlak el beot, aki merurt el mei er mei. Ng kmal di ua lengelir a rengeleked er chelecha el taem el tuobed el mo er a ikrel a beluu er a Belau, e melatk el uase te mekera lmuut el mei er a Belau. Meringel a olidiuul el mei a Vice President, uaisei? Meringel a delengchokl. Ng di ng sel mle techellel a delak el ngiluu a ureor er a kabelment me ng mle sebechel el mei me a uchul e ki mle er a Belau. E ki bo er a Belau, ng diak a blimam. E ki mle kiei er a pink apartment. E kiei er a Sirei. Ak mo lematk aike, e mo lematk aike el ngii a el blo lsiseb er ngii a demak. Ak kmal dirk medengelii a taem el mla mo, aki mla mo tedei el sechal, Mason, Eric me ngak. E a demak el dolu a delak el uasei, ak resign er a MIC el mo diak oureor e lmuut el mo chad er a omenged. E mo olterau a ngikel er a medal a Palau High School. Ak kmal uasei, ngka el delak a mera el klou a rengul. E a delak a uasei, ng diak bai mo kodorael el mo er a Merikel, ng di demak a kmal uluutekangel. Le ng mla er ngii sel burusel el uasei, ngak a sebechek el kiei er a Belau, e a lemeduch a renguk, e ng diak a stop er ngak. Uaisei? Sei kid el burusel, sei kid el uldesuel, sei a doureor el kirel el mo er a rebek el chad er a Belau. Tia el tekoi el kot a rechad er a Belau, me sel chiliteklel el mildibel, el dilbechii a Luis, a mle chiteklel a demak er a campaign el mo president er a 2008. Aika el kid a meruul a diak el beches el uldasu. Ng sebeched el uaseng, ng mla er a ulemechell el mei. Kid a di mlo er ngii aike el klisiich er a uldasu, le ng kot el uchul, ng ngar er ngii a mesisiich el chedam me a chedil. Kede ultuil er a Rubak el Dios el omekrael er kid. Kede ultuil er a Vice President me a reministers el dmak el oureor er a bek el sils. Ultuil er a Olbiil er a Kelulau el obengked el mesiou er a rechad er a Belau. E ultuil er kemiu el chad er a Belau, e milskid a techall el mesiou er kemiu. Sei a milskid a klisiich. Me ng sel kungedecheduch er a rechad er a Merikel, e ak mera el di bleketakl. Le kumerang el uasei ak dechor er a tekingel Belau me a rechad er Belau. E diak a ngodech, ng kirel kot a rechad er Belau er a rokui el doruul. Me ng choi, mo klou a roreng, kede mo er a COVID me ng ngar er ngii a uasei, a merekong e chesmerii a beluu. Ng di kid a diak el sebeched el chesmerii a beluu, kede mla ngmai a obo, e mla kudmeklid, e kot el soak el mereng a sulir tirke el toktang me a resemong er a ukeruul er a Belau. Kede mlo dmak el rokui, a Ngirachitei el Doctor Yano, a Senator Kuartei, me a chetengakl el governor er a Beliliou, Doctor Roberts. Te mle rokui el oureor er tir er a hospital, me a resemong el toktang er a Merikel. E kid a mo dmak e mekerang, e oibekii a COVID. Le sei a klisiich sel dedak. Uaisei? Ng sei kid el osisiu el reng, sei kid el osisiu el klisiich a dulbang e mengedecheduch er a Merikel, e mla ibekii a compact. Sel dirrek el kot el klou Meringel a bdelud er ngii e chad el beluu, sel blechoel sorir el mengetakl er ngii a rechad el uase PGST. Ng di soad el ouchais el uase sel tekoi er a tax reform, le ng diak di el PGST a kired el mesaod er ngii. Ng kired el omes er a cherrengelel sel ureor. Me tia kid a kot el soak el oker er ngii er chelecha el sils. Te tela tirke el mlo melai a child subsidy. Tela tirke el mlo sebechir el mei a ikel W-2 er tir, e a klukuk e te mo melai a tax refund. Te telang tirke el oureor er a national me a state government el tir a mla sebechir el ngosechekl a ududir er a okolem el kluk er tia el mlo merek el rak, el lmuut el okolem el kluk er chelecha el rak. Kid a mo er a rengud el uasei, tia el kabelment a melai aika el tax el mo er. A tax a dolab el mesiou er a rechad er Belau. Di kbeskemiu el chimo er a ochur. Ng di state government e 14 el miliol a budget er ngii. Uaisei, Senator Inabo? Me lak er a rengud, tia Belau er kid. Kid a meruul aika el tekoi el melinget a chemars, me ng mo sebechel el mo mui tia el soal, e kede oba el merrous er ngii er kid a rechad er Belau, le ng rechad er Belau a kirir el kot. Te loua se ngka ngike el kmal, kede di rengul president e ng diak lorrenges er kid, ng ukai. Aike el bebil er a tekoi el chemedung. Ng di ngak a uase ng diak el kede di rengul, ak a tekib el tekangel. Le ktekangel sel lsekum kede meruul er a memelalt. Uaisei, kede tekangel, e kede osiik er sel kot el ungil kirir a rechad. E tekangel, e ng kired el ultuil er a uldasu er a rebek el chad, me a resemmong el olengeseu er kid, e mengitikaik er kid, e kot er a ngebard er ngii el rokui, kede ultuil er a Rubak el Dios. E a dultuil er aikei, e kede oba klisiich me a llomes el ngar er a rebek el chad. E kid a kired el melemolem el merael el bedul ker. Bedul uchei. Uaisei, e diak di el bedul uchei. Omes aike el biliu, e ng 2020 forward, e ng ngar er ngii a tereber. Ng diak di dorael el bedul uchei. Kede meliku er a chad er Belau el mo er bab. Uaisei, e le ng kirel kot a rechad er Belau. Me ak mera el di ngar tiang e mereng a suliu er a techall el kid a mla dmak el oureor, e olengit er a techall me delemelemii a urered. E dolemolem el kudmokl aike el kmal imis el betok el chelemekeled el mo olengesechekl er a delengcheklel a tang me a ta el chad er Belau. Kom mera el mesulang, e a Dios a lomekngeltengat er a, lolemolem el omekngeltengat er a beluad er a beluu er Belau, me kid el rokui. Kom mera el mesulang. Thank you. E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau, isei a uchul ak mo el kmo kora a rechad er Belau. Sei a uchul ak mo el kmo kora a rechad er Belau.